pagarian. Nangag-agas ka dagiti na duma-duma asaksakit ken sagsagabaen dagiti tattao. Nagdinamag ni Jesus iti entero a dagati Syria impan dagiti tattao ken kuana dagiti addaan iti na duma-duma asaksakit ken an-annayen. Dagiti linuganan dagiti demonyo, dagiti agkiskisiw ken dagiti paralitiko. Pinaimbag amin ida ni Jesus. Simuret ken kuana dagiti adu at tattao gapu ijay Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea ken dagiti dagdaga iti balasiw ti Jordan. Kakabsat, babaen ka dagito nga insurat ni San Matthew, insurat na nga imay ni Apo Jesus nga mangi kasabati na imbang nga damag may panggep iti pagarian ti langit. Amen? Imay ni Apo Jesus nga mangayab kadagiti adalan na nga tumulong to ken kuana nga mangi kasaba kadagito nga naimbang nga damag. Amen? Imay ni Apo Jesus nga nangagas kadagiti na duma-duma nga saksakiten ken an-anayen dagiti tattao idi. Imabet ni Apo Jesus nga nagpaimbag kadagiti paralitiko ken na duma-duma pay nga sagsagabaen da idi. Kas idi punganay gapu iti sipnget nga nadawel paylaeng iti lubong ket paylaeng nga mabalin nga pagbiyagan ket pinaadda ti Dios ti silaw inted na met ti bugbugtong nga anak na addi nga anak na idi kadakwada nga Israelitas akasilaw na met. Amen. Babaen kadagiti milagro nga inararamid na ken na imbag adamag nga warwaragawag na naikan manen dagiti kapututan ni Abraham, Isaac, ken Jacob iti namnama. Gapo ken Hesukristo nabangaran ken medbasit dagiti nakangngeg ken sumursurot ken kuana apay gapu ta isu iti silaw. Amen. Gapu ta isu iti silaw. Babaen kadagiti milagro nga inaramid na ken tinaimbag adamag nga inwarwarawagawag na. Thank you, Lord Jesus. Lumalagip tayo dayjay mensahe ni Auntie Evelyn iti Biyernes na addaan manen ti kulay iti biyagda apay gaputa ti silaw nga inted niya Apo Jesus. Amen. Hanlaeng nga kinasitnget nga masakbayan iti mapanpanunudan gaputa ni may ni Apo Jesus kakasilaw na anang ted namnama. Kaya dagitoy met ti insursuro ni Apo Jesus akas pan nakasilaw da idi. Kakabsat sino kada kayo tinakangngeg kadagiti nga mensahe ni Apo Jesus ijay bantay the Beatitudes nga punada no kwa. Amok nga dagiti kakabsat tayo nga nagapu jay Israel ket nakita da pay dito nga lugar. Amen. Ket rugyak met nga rod nga basaen dagiti nga kaslapan nakasilaw nga inted ni Apo Jesus nga bagana kadakwada idi nga masarakan ni San Matthew kapitulo 5. No adan to tiempo yo kakabsat ket dating sermon ni Apo Jesus nga ijibantay ket talong nga kapitulo dagitoy. Ngem pagyamanan ta isunat ta hanak ikan iti talong nga oras nga mang-cover ka dating talong nga kapitulo. Ngem dito iti kunana San Matthew versikulo 5. Kunana git idi makita ni Jesus dagiti adu at tattao simmangat iti bantay. Laglagipin tayon kakabsat nga gapu ka dagiti na duma-duma nga inaramid na gapu ka dagiti na duma-duma nga napalaing ket nagdindinamag metten itinagan nan isu nga adu da metten nga sumursurat ken kuanan. Amen. Simmangat iti bantay nagtugaw ket immasideg ken kuana dagiti adalan na. Daglagipin tayo dati kakabsat.
Imasidegken kuana dagiti adalan na insuro na ida. Kinunana. Nagasat dagiti mang bigbig anapanglawda iti imatang ti Dios. Takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit taliwliwaen tu ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba tamaitidto kadakwada ti daga. Nagasat dagiti nasget ti tarigagay da amang tungpal ti pagayatan ti Dios tamapnek tanto. Versikulo 7, nagasat dagiti manang nga asi takaasyan tu ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalus nagadalus ti panagpuspuso da ta makita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkakapya ta managanan danto nga anak ti Dios. Nagasat dagiti maidadanes gaputa panungtungpalda ti pagayatan ti Dios ta kukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo no mapapabainan no maidadadanes ken mapadpadakis kayo gapu kanyak. Agrag-o ken agragsak kayo agsipud tadakkel ti gunggunayo sa dilangi. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao kadagiti propetang nga imun una ngem kada kayo. Sana kinuna da kayo ti pannakaasin dagiti amin at tattao. Ngem no timnayen ti asin. Timmanayen ti asin. Timmamnayen ti asin. Saan na mapaapgad awan serbinan. No dikit may bileng ken mapaypayatan. Ket dito ti key scripture tayo ng Arabi ikakapsat. Da kayo ti panakasilaw ti lubong saan ang mailinged ti ili ang nabangon iti rabaw ti maysa abantay. Awan ti tao ang manggagangat iti pagsilawan sa nakaluban. Iparabaw na kiti iti na iranta kapag saadan na tapno aglawag dagiti amin at tao nga adda iti balay. Verse 16 ko na nagit. Masapul akastamen ti panglawag ti silaw yu. Iti imatang dagiti tattao tapno makita da dagiti na imbag nga aramid yu ken idaydayaw da ti amayo sa dilangit. Hallelujah. Kakabsat, laglagiben tayo nga dagitoy nga naimbag agasat ket para kadagiti adalan na. Para kadatayumet nga adalan na ita. Amen. Laglagipin tayo nga insuro na dagiti adalan na. Uray no adu dagiti tattao nga simulsurot nga kumuyuyog kadakwada. Dahito nga imbilin na nga naimbang agasat ket para katlaeng kadagiti adalan na. Amen. Ket datayumet nga adalan na ita, datayumet iti pannakasilaw ti lubong. Datayumet ten kakabsat. Ulitik manen ti kinunana. Kinunana, da kayo ti pannakasilaw ti lubong. Saan ang mailinged ti ili anabangon iti rabaw ti maysa abantay. Ti kayat nasawen ti kapsat. Datayo ti pannakasilaw ti lubong. Amen? Masapul tayo nga ipakita iti entero a lubong daytoy nga silaw. Daytoy nga silaw. Daytoy nga napabaruan abiyag tayo itan. Daytoy iti silaw ti lubongen. Nga napnuan namnama. Amen? Datayon kakabsat. Masapul nga iparangaran tayo akas maysa ana ibangon ni Apo tayo Jesus. Ti maysa abantay.
Masapol nga ipakita tayo no siya sino ni Apo Jesus kada tayo. Masapol nga ipakita tayo kadakwada nga isu ti paggapuan ti pamati, isu ti paggapuan ti namnama, isumet ti paggapuan ti biag tayo itan. Amen. Hallelujah. Kunana di versikulo 15. Awan ti tao amang gagangat iti pagsilawan sa nakaluban, iparabaw na ket di iti nairanta pagsaadan na tapno aglawag kadagiti tattao nga adda iti balay. Gaputa pinagbalin na tayo nga silaw kakabsat datayumet itan ti silaw nga mangidalan kadagiti haanpay nga makaamuken kuana. Amen. Datayumet ti mangiturong iti dalan. Amen. Sino dayta nga dalan? Ni Apo tayo Jesus. Ta isu na lang iti dalan. Amen. Kahit ko datimbangan na ito yung naudi nga po kung nananggit. Aglawag ka dagiti amin nga tattao nga adda iti balay. Ti kayat nga sawen ket masapol nga irugi tayo. Dahil kadagiti kapbalay tayo. Amen. Masapol nga may pakita tayo. Dahil ito nga silaw. Unain tayo, dagiti kabalay tayo. Sa dagiti karuba tayo. Amen. Nana di versikulo 16 paget, masapul akastamet ti panaglawag ti silaw, silaw yu iti imatang dagiti tattao, tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yu. Ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit. Hallelujah. Kakabsat, imbaga na nga masapol nga tisilaw tayo ket nalawag iti imatang dagiti tattao. Amen. Tapno makita da dagiti naimbag nga aramid tayo. Dagiti aramid tayo. Ket maamuan ta ken daydayawen danto ti ama tayo sa dilangit. No makita da dagiti nasayaat ken naimbag nga aramiden tayo. Amen. Kasano tayo nga ipalawag? Wenno iranranyag pa iti silaw. Ti Apo nga ada iti unik tayo. Kasano tayo nga rudmet nga aramiden dagitoy nga aramid. Ano nga rudti masapol tayo met nga aramiden. Nung ulitin tayo nga basahin ti San Matthew Kapitulo 5, rugyan tayo jay versikulo 3 aging ganat 12, ipalagip na nga masapul tayo ti, bigbigin tayo, anapanglaw tayo, iti imatang ti Diyos. Amen? Agladingit tayo man, isumet to, ti pagkapuan ti liliwa tayo, ni Apo Jesus. Amen? Dagito yung pwedeng baga na nga masapul tayo, nga ramiden, agpakumbaba tayo. Agpakumbaba tayo. Nasged ti tarigagayan tayo. Masapol tayo pati manangaasi. Merciful. Masapol tayo tinadalos a panagpuspuso. Amen? Dapat ko nga nga masapol tayo ti mamagkapya. Peacemakers. Ken adupay kakapsat. Adupay. Akas ko na iti libro dagiti Salmo 119 verse 105. Ti sao ti silaw a mangidalan kanyak. Kakapsat dayto sao namet iti silaw a mangidalan kadatayo nga adalan na. Amen. Maysa alawag iti dalan na pagnaak. Hallelujah. Hallelujah. Kakabsat, agingga nga adda tayo pay laeng ditoy lubong. Agingga nga umang angis tayo pay laeng. Agingga nga adupay dagiti masaksakit. Agingga nga adupay ti mauawanan tinamnama.
Kakatsat datayo, ti pan nakasilaw, ti lubong. Datayo, ti pan nakasilaw da. Ket masapol tayo met nga iranranyag. Iranranyag tayo pa'y. Dahito nga silaw. Nga adda kadda tayo itan. Amen. Babaen iti panang tungpal tayo, kadagiti pagayatan na. Kadagiti pagayatan na nga masarakan tayo ditoy. Amen. Ito'y sa una. Dati nasantuan nga sao. Amen. Kakadsat, datayo nga Kristiyano laeng ti pan nakasilaw ti lubong. Datay laeng yun. At as kasimbaga nakadakwada iti sumiti palagim nakadatayo ita. Datayo, ti pan nakasilaw ti lubong.